Merhaba sevgili izleyiciler. Bugün ben size pizzanın tarihini anlatmaya çalışacağım. Pompei'de geçtiğimiz günlerde bulunan bir fresk aynı zamanda pizzanın tarihi konusuyla ilgili bir fitili de ateşlemiş durumda. Bu fresk yaklaşık 2000 yıllık ve bu freskte betimlenen bir pizza var. Üzerinde meyveler var, yanlarında meyveler var. Ancak buradaki yassı ekmeğin gerçekten bir pizza olup olmadığı tartışma konusu olmuş durumda tüm dünyada tabii. Şimdi biz de buradan yola çıkarak pizzanın tarihini tam olarak anlatmaya çalışacağız. Bu freskin bulunduğu Pompei kenti, antik Pompei kenti aslında pizzanın orijinalinin olduğu Napoli kentine de çok yakın durumda. Fakat Pompei'de milattan sonra 79 yılında bir yanardağ patlaması oluyor. Ve bu yanardağ patlamasından sonra kent kül yığınlarının altında kalıyor. Ve bu kül yığınları aynı zamanda bir koruyucu niteliği de görüyor ve bu kül yığınlarının altındaki eserler aynı bugünkü gibi sağlam olarak ortaya çıkıyor. İşte burada bulunan bu fresk de gerçekten sağlam olarak ortaya çıkmış. Üzerindeki betimlemeler de gayet net ve buradaki pizza dediğimiz figür, pizza diye adlandırdığımız figür de oldukça net. Ama pizza diye tabir edilen bu yassı ekmeğin üzerinde gerçekten bugünkü pizzayla farklı olan bazı unsurlar var. Bu nedenle de uzmanlar ikiye bölünmüş durumdalar. Acaba bunu biz pizza olarak mı kabul edelim? Yani Pompei'de bulunan 2000 yıllık olan freskin içerisindeki yassı ekmeği biz pizza olarak kabul edelim mi? Veya pizzanın atası olarak kabul edelim mi? Yoksa bu bir pizza değildir. Çünkü malzeme itibariyle çok farklı özelliktedir. Doğal olarak bu pizza değildir. Bir yassı ekmektir mi diyelim diye uzmanlar ikiye bölünmüş durumda. Tabii ki bazı uzmanlar da buna bu bir pizza değil çünkü bu ancak yassı ekmektir. Malzeme itibariyle farklılık gösterir diyorlar. Şimdi bizim bütün bunlara cevap verebilmemiz için aslında fırıncılığın biraz kökenine de inmemiz gerekiyor. Pompei'deki fırıncılığa inmemiz gerekiyor. Antik Roma'daki fırıncılığa inmemiz gerekiyor. Pompei'de aslında geçmişten bugüne yassı ekmek mevcut. Yani neden mevcut? Çünkü fırıncılık çok üst düzeyde. Bilindiği üzere Pompei'de yaklaşık 34 tane fırın olduğu biliniyor. Bu aynı zamanda değirmenlerin de olduğu anlamına geliyor. Gelişmiş bir fırıncılık mevcut Pompei'de. Çünkü Pompei kent itibariyle sahile de yakın olduğu için ithal olarak tahılların geldiği yerde bulunuyor. Ve bu durumda da Pompei'de gerçekten fırıncılık, ekmek türleri oldukça gelişmiş durumda. Antik Roma'da aslında fırıncılığa çok önem veren bir yapı mevcut. Ve burada fırıncılar sosyal statü bakımından epey üst düzeyde bulunuyorlar. Hatta bir loncaları da var. Bu lonca grubu aslında mesleki bir grup anlamına geliyor. Yani sosyal statü açısından fırıncıların ne kadar üst düzeyde oldukları görülüyor. Fırıncılıkta değirmen olarak taşlar kullanıyorlardı ve bunlar volkanik taşlardan oluşuyordu. Çünkü bu volkanik taşlar una farklı yabancı madde gelmesini engelliyordu. Ve bunun yanı sıra ateş olarak da odun kömürü. Fırınlarda genel olarak odun kömürü kullanılıyordu Antik Roma'da. Dediğimiz gibi aynı zamanda fırıncılık önemli bir faaliyette ve fırıncılar da sosyal statü olarak önemli kişilerdi. Antik Roma'da daha domatesin Akdeniz havzasına gelmeden önceki yıllarda 1500'lü yıllarda zaten yassı ekmekler mevcuttu. Bunlara tabii ki pizza denmiyordu. Ancak bu tipik pizzaya benzeyen bir ekmek türüydü. 16. yüzyılda ise focaccia dediğimiz yine Napoli'de focaccia dediğimiz bir ekmek türü ortaya çıktı.
Bu da yine yassı bir ekmekti ve buna da focaccia dendi. Buna da pizza denmiyordu. Focaccia'dan sonra ise yine İtalya'da Mastunicola dediğimiz bir yassı ekmek var. İtalya ilk defa resmi olarak Mastunicola'ya pizza ismi veriyor. Şimdi merak ettiğimiz durum şu. Eğer İtalya Mastunicola'ya resmi ilk pizza ismi veriyorsa o zaman pidenin atası da pizzadır. Peki Mastunicola nedir? Mastunicola pizza diye tabir edilmesine rağmen aslında üzerindeki malzemeler itibarıyla pizzaya çok da benzemeyen bir pizza türüdür. Üzerinde ne vardır? Domuz yağı vardır, biber vardır, peynir vardır, keçi peyniri vardır ve doğal olarak farklı bir türdür üzerindeki malzemeler itibariyle. Ancak biraz önce de bahsettiğimiz gibi İtalya ilk resmi pizza olarak Masto Nicola'yı tanımlamıştır. Bu noktada İtalyan eğitmen Petruccioli'nin öğretisi önemli bir rol alıyor. Şimdi bu öğretiye göre tasarımda ya da tarihsel ortamın çözümlenmesinde önemli olan bir temel tip belirlemek. Onu inceleyip çeşitlendirmek, farklı çözümlere uyarlamak ve zenginleştirmektir. Petruccioli söz konusu öğretisine örnek olarak da pizzayı veriyor. Örneğin margarita pizza, yani bu peynirli pizza, Napolitan pizza dediğimiz pizzanın standart olarak üzerinde domates sosu ve peynir vardır. Sonra üst olarak değişik malzemeler eklenebilmiştir. Bu durumda pizza farklı yemek kültürlerinin ürünlerini de kucaklar ve oluşan yan tatları da pizza ortamında sunar. Şimdi Petruccioli'nin bu öğretisi bize şunu söylüyor aslında. Pizzanın üzerinde herhangi bir malzeme de olsa ancak bu pizzayı ismini değiştirmez, pizzayı zenginleştirebilir. Metodolojik olarak pizzayı da açıkladıktan sonra şimdi aslında kökenini inceleyebilmemiz için pizza sözcüğünün etimolojik olarak da açılımına ihtiyaç duymaktayız. Pizza sözcüğü aslında Aramice'de petta ile başlayan bir kökenden oluşuyor. Petta Aramice'de ekmek parçası, lokma sözcüğünden alıntı. Yani Aramice kırma, özellikle ekmeği bölme, ufalama, lokma haline getirme anlamından geliyor. Bu kökenden geliyor. Grekçe ise pita, yani yassı hamur ekmeği anlamına geliyor. Pita Türkçe'de pide. Aynı zamanda baktığımız zaman pikti Grekçe'de mayalı hamur demek. Bu şekilde de mayalı hamur şeklinde de Latinceye geçmiş olabilir. Çünkü piktinin Rusça, Türkçe, Farsça, Moğolca, Kırgızca, Kazakça, Özbekçe, Tacikçe, Tatarca karşılığı ise pişidir. Pizzanın pida sözcüğünden türediğini düşündüğümüzde pite ya da pidenin kökenlerini de incelemekte yarar var. Yapılan son araştırmalara göre ise tahıllar 11 bin yıl önce bugünkü Suriye bölgesinde ehlileştirildi. Bu zamanda tahıllar yenmeden önce harç ile ezilip el değirmenleriyle öğütülüyordu. Ancak burada bir nokta var ki bu çok önemli. Tahılların ehlileştirilmesinden önce Ürdün'de yer alan Şubeyka bir kazı alanında Nauflan medeniyetini inceleyen araştırmacılar burada yabani tahıl çeşitlerinden yapılan pidelerle ilgili ilk delilleri ortaya çıkardı. Aslında bu buluş fırıncılık sanatının tarihteki başlangıcına bir kanıt oluyor. Bu durum pidenin bir Orta Doğu keşfi olduğunu ortaya koyuyor. Yaklaşık 14.400 yıllık olan bu pideler şu ana kadar bulunan en eski unlu mamul olma özelliğini taşıyor. Ancak
bugünün pidesinin fırınlama tekniğiyle antik çağın bu natuflan pidesi pişirme tekniği arasındaki benzerlik o kadar da fazla değil. Çünkü bu 14.400 yıllık olan yassı pide dediğimiz ekmekler vahşi tahıllardan yapılmıştır ve mayasız olarak yapılmıştır. Şimdi bir de pizza ile pide arasındaki farkı incelemek için bazı ülkelerdeki isimlere bir bakmakta yarar var. Matnakaş dediğimiz bir Ermeni pidesi var. Matnakaş aslında ilk ortaya çıkan bir yassı pide ve gerçekten yapı itibariyle pizzaya en çok benzeyen bir pide türü. Bunun yanı sıra manakiş denilen yine yassı pide olarak bilinen bir Lübnan pidesi mevcut. Aynı zamanda lavaş, hepimiz biliyoruz. Lavaşa İtalya'da piadinia deniliyor. Bunun da kökeni Ermenistan. Bunun yanı sıra Suriye pidesi mevcut. Havavski diye bir Mısır pidesi var. Aiş diye yine bir Mısır pidesi var. Bildiğimiz Türk pidesi var. Filistin pitası var. Yunanistan pitası mevcut. Pilacinta diye Romanya pidesi mevcut. Yine Romanya'da bir pita, pideye benzer bir pita, yassı pide dediğimiz bir pita mevcut. Bunların dışında da Anadolu'da günümüzden bugüne kadar olan pide çeşitlerimiz mevcut. Bunlar örneğin Aydın'da Yenipazar pidesi, pideye oldukça, pizzaya oldukça benziyor. Cantık diye bilinen bir Bursa pidesi var. Bu da gerçekten pidenin, pizzanın hemen hemen aynısı. Bir de pitka dediğimiz komşu Bulgaristan'da bir pide çeşidimiz var. Bunların hepsine baktığımızda pizzanın benzerlerini görebiliyoruz. Tüm konuştuklarımıza istinaden son cümle olarak şunu söyleyebiliriz. Pide pizzanın atasıdır. Pizza evrimleşmiş bir pidedir. İyi günler diliyorum.